Widih, lihat teman-teman, ada banyak sekali sekumpulan mainan berlumpur. Wow, ternyata sangat kotor dan berlumpur. Kira-kira ada warna apa saja ya? Blue color, green color, yellow color, dan juga pink color. Wah, di sini sudah ada keranjang. Ayo kita kumpulkan semua mainannya. Lalu nanti kita cuci bersih supaya kita tahu ada mainan berlumpur apa saja ya. Oke. Wadidaw, yang ini apa ya? Besar dan berwarna orange. Widih, keren sepertinya. Mari kita angkut. Blue color, sepertinya ini juga keren. Widih, mantul. Oh, yang ini seperti hewan purba. Wih, ini bentuknya sangat mungil. Wow, so cute. Ini apa ya? Widih, mantul. Oh, yang ini rodanya banyak sekali. Wow, so cool. Mainannya sangat keren dan unik-unik. Wah, yang ini apa ya? Lihat teman-teman, ada yang mungil lagi. Wah, sepertinya ini mainan yang terakhir. Mari kita angkut. Widih, lihat teman-teman, semua mainan sudah kita kumpulkan. Let's go, kita bersihkan. Wah, di sini sudah ada air bersih dan sangat jernih. Ayo kita bersihkan semua mainan ini. Oke. Mainan yang pertama, yellow color. Ternyata mobil jeep. Wow, super duper keren. Mainan selanjutnya, yang ini apa ya? Keluarlah motor balap. Wih, so cool. Yang ini sangat keren. Oh, yang ini memiliki 2 sayap. This is pesawat terbang. Kendaraan transportasi udara. Widih, yang ini apa ya teman-teman? Besar dan berwarna blue. Wow, ternyata mobil balap. Widih, yang ini sangat keren. Next, ada mainan berlumpur apa lagi ya? Yang ini sepertinya hewan purba. Keluarlah dinosaurus. Wow, mantul, sangat keren. Wadidaw, yang ini seperti hero karakter. Ternyata Kapten Amerika. Superhero yang sangat jago. Yang ini apa ya? Bentuknya sangat unik. Keluarlah beberapa tabim. Widih, gokil. Widih, wadidaw, yang ini apa ya? Besar dan berwarna oranye. Keluarlah mobil keren. Wow, yang ini sangat membantu. Widih, pink color. This is true container. Wih, yang ini keren sih. Oh, ini apa ya? Bentuknya sangat unik. Ternyata forklift. Wow, nice, cool. Mari kita bersihkan yang lain. Yang ini apa ya? Keluarlah mobil balap.
Wow, so cool. Widih, lihat teman-teman, yang ini lumpurnya berwarna green. This is mobil Formula One. Norris, get back that place. It looked like he'd reclaimed it. They were swapping the positions. Paul launched off the line. Wadidaw, mobil yang sangat cepat. Ini apa ya teman-teman? Rodanya banyak sekali. Ternyata truk tangki. Widih, mantul. Yang ini sangat keren. Blue color. Ternyata bus Tayo. Kita sudah sampai. Mainan? Wih, so cute. Oh, yang ini apa ya? Bentuknya sangat panjang. Ternyata kereta cepat. Wih, keren-keren. Mainan selanjutnya. Widih, yang ini apa ya? Bentuknya sangat unik. Ternyata ubur-ubur. Wow, gokil. Pink color, keren sepertinya. Keluarlah truk kontainer. Yang ini keren sih. Wah, sepertinya ini mainan yang terakhir. Ayo kita cuci bersih. Keluarlah mobil monster. Super duper keren. Oke, sepertinya semua mainan sudah kita bersihkan. Wow, sangat menyenangkan sekali membersihkan mainan yang berlumpur. Oh ya, untuk kalian jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Bye-bye.